Cov no mus yog zoov tua kauv noj xis kab, tua kauv tua teb noj xis lawm. Tuaj lawm puag thaum 3 moos na, tam no hauv xov no xwb na. Dua ntawm tej laus ib cab li cab tsheb xwb. Npaum no, hnyav tuaj lawm xwb. Nplua los nplua ho, kev los phem. Thaum ntua tsis tag na, ntshai mus txog no. Maj mam mus caj xwb qhov no. Ntshai mus txog no, neb tus tij laug ib es. Hais tiag tiag. Yus tuaj yus yog lawv kom lawv tuaj mas tuaj qauj yus heev. Hais kom yus tuaj mas ntshe ntaus na. Pab no pab tuaj phov siav, pab no mas yog tias poj niam txib mas ntshe yuav kawg mus nrauj poj niam. Hais tiag tiag. Txoj kev tseem mus qhov no nrad. Qw poj niam pab los poj niam pab tsis tau li os, ua cas ntshai mus xwb tuaj txog no tas os. Ua cas ib ntshai mus xwb yog no tuaj txog qhov no. Peb pab no tuaj txog qhov no ces tuaj ntoo loj no npaum thaiv kev thiab, tseem yuav tho lawm. Txiv koj luaj kiag txhob me kiag. Txhob sab pem no twb. Cov phooj ywg, peb txoj kev yog hav zoov muaj ceem no na. Coj nej mus seb puas muaj tej tug npua teb thiab kauv rau nej saib na. Peb mus seb tiag tiag no, peb tuaj lawm ib hnub kev. Peb yuav kev tsheb cav npaum no na. No ces peb yog no tuaj, peb yog no thib no ces mus ces tsis hnub ib zaug ntxiv. Ib sij ib kab, ib sij ib kab xwb, haib tiag tiag. Tshav twm xwb ces haib tiag tiag. Coj peb mus yos hav zoov puag tim rau tim na. Peb txoj kev yos hav zoov mas npaum no na, phem npaum no na. Qhov teb chaws mas kuj luab tau npaum no na. Pab no ces ua cas tos nco twb tuaj txog no. Tuaj txog lub roob hais tias txua qau rau ib nees na. Pem no, kuv coj nej mus saib pem no. Tuaj txog ib leeg ib yam qau ntoo rau ib nees na. No, lub roob txua qau na. Seb tus puab qau los yeej muaj, tus txua los yeej muaj na. Txog qhov ib nees qhov chaw txua qau na. Phav puas puas rab xwb. Tshuav ib yawg no tom nqa los na. Xub tuag, koj yog tij laug ib yeej mus tsis tau kev li os. Nkag nkag no xwb. Txog roob txuas qau ces lam nws lam ua tiag txua lawm kom lawv ib rab ib nag xwb xum tuab. Koj tsis tuaj koj tuaj mas kuv koj nqa koj lub paum koj lub npaum yaa tuaj tom no kiag, tuaj nrog tom no kiag. Txuas qau ces kuv mam xa koj saib. Txib mas nqa dej saib tiag yog. Pom rau no na. Paub rau no mas qab tiag tiag rau no mas. Rau no mas zoo mloog xyov qab thib ib no peb cov. Lub paj no mas yog qab na. Thawj hmo xwb, tau ib co nas thiab ib co nquab me me coj los xyaw cov nplooj qhwv yeeb qab qab no mas qab tawv tawv. Hnub no ces nyuaj dhau ces ua ke hnub no. Thiaj tau noj sai. Ub, sawv ntxov mus ib pliag no ib tug nquab dais thiab, peb tug me me na. Sai tiag tiag. Npaum no, peb txoj kev peb tuaj haib npaum no, tsis tuaj npaum no mas twb tsis pom lub teb chaws no, neeg coob dhau ces. Tus no ho huam, ho peb tug no peb tug nquab. Tab tom npaj ci cov me nyuam nquab me no na. Ci cov nquab me ci xav tais tsis phais lawm. Puas muaj, muaj, kuv muaj zoo ntau, pais de tim tsev tid. Yog ntawd ces kuv caij tsheb loj koj caij tsheb cav ces maj mam tos. Pais ces nrov le poob tsis pom koj, yog mam li lem rov qab los ntev tsis ntev mas rov qab los txog ntawm tsev yog mam los de ntawd. Nplov tshaj plaws. Ob tug, ib tug huam, ib tug nquab na, ho no ces nquab dais na, no yog me nyuam nquab me na. Ib tug npua teb thiab, ib tug npua teb na, tus no npua teb na. Ci ceev zog, ci qis zog. Thaij ib chim xa rau kuv lawm. Tag kis mus txog tom tsev koj muab xav nyas. Tsib nthuaj, tsib nthuaj nej ntxiv. Ib tug noj tuaj ntau tiag tiag. No txiv peeb lab, puas luag. Ib tsob no thiab no, ua dua vog xwb, dua vog no xwb. Maj miv paj na, ntxim qab tiag tiag. Qab zib tas tas. Nas noj, nas noj thiab. Ces noog nyob twb ib leeg ces hav zoov tsis muaj dej tsis muaj tsi na, ces ci li no na. Ces mam li muab faus av ces mam taws taws rau ib chim ces mam li noj na. Ces los qhib saib, los qhib na, los qhib kuv tus noog nej saib na. Qhib pom siav li cas na. Noog. Ntxim qab tas tas. Cov nplooj khwv yeeb ib iab qab qab no ua thiab mas qab tiag tiag. Tsis muaj dab tsi ces ci nas no, muab nas ntsaug hauv ces hlawv tus xyoob hlwb. Khub no thiaj vaum na, vaum thiaj muag na yom. Tus paj lug na. No na, tas kuv thaij duab no, tuaj tsis muaj dej ces ci no, tsis muaj dej li ces tsis laib ntxuav ces muab tso kiag raj xyoob, tso kiag raj xyoob hlawv, hlawv ces ib chim ces siav li na. No mas qab tas tas na. Hoob twm na, no hoob twm thiab na. Qab tiag. Hnub no los ci nas hoob twm noj toj na. Nyuj hoob twm na.